Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík Epril 2022, bicibbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surkí. Bormar militariye hókumotor muhálef goróiya ókkolor 540 háñtottuaró bicí sompotti goijjé hobza. Bidecór hóboror surkí. Erdogane hotá hoibar baade Turkir nobaindare mataiyé Tunisiyaye. Hóboror tafsil. Assistance Association for Political Prisoners, AAPP mozin, Bormar militariye 2021 salor Februari macot ana seng goijjé lóti hókumotor muhálef goróiya ókkolor 540 háñtottuaró bicí gór edde oinno oinno sompotti ókkol hobza gorí felaiyé. Hórkotir dha íbaye riport goijjé dé ki bóli hoilé, gelda Septembor macot NUG ye hókumotor hélaf lorair elan goríbar baade lóti militariye parlamentor membor ókkolor sompotti, NLD r membor edde am maincór decóittar ekotar hókumot, NUG r íbar parlamentor komiti ar átiyar doijja dhai People's Defence Force or fúañti taallukat asé dé maincór sompotti hobza gorón sukót lage fán gorí barai diyé. AAPP ye hoiyé dé, am maincóre bon goríbar warrant ókkol nelar ar siyasi koidi ókkolor sompotti ókkol hobza gorí felar. Íbaye hoiyé dé, lorair elan dibar baade lóti 90 percentottú bicí sompotti hobza gorí fela giyé. AAPP r riportor mazé hoiyé dé, zitarár hélaf nalic tuillé tará kortor mazé hosúrbon sábit óibar agottú militariye tarár sompotti hobza gorí felaiyé. Ziyánor mani tará furossaf kanunor hélaf goijjé. Dhor baráibolla edde muhálef goróiya ókkolore dhor lagaibolla edde domkaibolla hórkoti ókkolor rictedar ókkolore edde nosare. Source Irrawaddy. Turkir president Recep Tayyip Erdogane parlament báñgi felaiyé dé híyanolla Tunisiyar presidentor hélaf hóraf toskora goríbar baade Tunisiyaye Turkir nomaindare mataiyé. Mongolbar din biyale nelaiyé dé héndilla ekkán boyannamar mazé dairek Erdoganor nam nohoiyóre Tunisiyar president Kais Saide uzire hárja Utman Zarandire hoiyé dé, Tunisiyar mamla ókkolor mazé ze honó dhoilla nak golanire tañí batil goijjé. Cómbar din Erdogane Saidor ahéri hodомore Tunisiyar maincór azzur uore zohóm ar demokresir uore zohóm hoi hóraf toskora goijjé. Tunisiyar báñgga parlament yían bicí deri lóti Erdoganor hókumot gorédde AKP r partir uggúa hañsór parti ar Saidor uggúa hótara ducmon Ennahdar duara soillé. Erdoganor hotár mazé taajjufi zahir goríyore mongolbar din Tunisiyar uzire hárjaye ekkán boyannama nelaiyé. Ziyánore yíane Tunisiyar bútorga mamla ókkolor mazé mani lowa nozade héndilla nak golani bóli hoiyé. Buidbar din biínna uziror ofise hoiyé dé, telifonor duara Zarandiye Turkir uzire hárja Mevlut Cavusoglu loi hotá hoiyé. Ar híyanor muhálef goríbolla Ankarar sofirore mataiyé. Saide parlament báñgi felaibar baade Amerika edde Frans duní dece sinta zahir goijjé. Lekin hókumote am bafe honikiyóre juab node. March macor 30 tarík president íbaye hoiyé dé, dece edde decor institution ókkol basaibolla tañí parlament báñgi felar. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, RBC sóiya dó fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar bicí bicí share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.